sommes ravis pour cette matinée poétique d'accueillir Patrick Vendrin, comédien, danseur, talent multiple, comme Liseur et Claire Mangui au violoncelle. Voilà, merci beaucoup. Je vous souhaite une excellente matinée. Je vous demande de les accueillir tout de suite. Et Francis est à votre téléphone. Merci. Dans le domaine que je régis, on ne parle pas du vent. Le rôle de sentinelle est confié aux arbres. Si c'est pour demander pourquoi le silence, vous n'êtes pas d'ici. Dans le domaine que je régis, le cadastre est oublié. Le dehors doit exister. Dans le domaine, les buissons ne se plaignent pas. L'oiseau traverse. Reste l'oiseau qui s'est trouvé indispensable. L'eau dans l'étang est occupée à garder le temps. Rien ne caracole dans le domaine, sauf peut-être au plus grenu des pierres. Dans le domaine, la tourterelle a cru que c'était chez elle. Il n'y a rien qui ne cherche à se rencontrer. Autour du domaine, le vent se cherche des porte-paroles. Quelqu'un m'a cherché? Qui cela peut-il être? A-t-il dit en voyant le brin de basilic sur la porte. Il l'a ouverte, elle était attachée par une ficelle. Il a regardé, 3 autres feuilles étaient tombées de la vigne vierge. 3 feuilles sèches. Il a vu les grenades éclater comme pour la première fois. Il a posé les oignons et le sel à la cuisine. Il a dit « Le soir tombe » en entrant dans la chambre. Il s'est changé, a mis du pétrole dans la lampe, il a mis du bois dans la cheminée, et il l'a allumé. Des voix venaient de chez le voisin. Faisait-il griller du poisson? Puis il s'est assis, le soir entre les mains, et ce brin de basilic.
celui qui entre par hasard dans la maison d'un poète ne sait pas que les meubles ont pouvoir sur lui, que chaque nœud du bois renferme davantage de cris d'oiseaux que tout le peuple de la forêt. Il suffit qu'une lampe pose son coup de femme à la tombée du soir contre un angle verni pour délivrer soudain 1000 peuples d'abeilles et l'odeur de pain frais des cerisiers fleuris. Car tel est le bonheur de cette solitude qu'une caresse toute plate de la main redonne à ces grands meubles noirs et taciturnes la légèreté d'un arbre dans le matin. En grâce et fragilité, les arbres dansent avec leurs branches dans une chorégraphie de ramures. Ils accueillent un oiseau défiant le ciel et son chant de perles. Très haut, parfois, il porte un nid qui fait bois avec le tronc et plume avec l'oiseau, et maison dans les arbres, les enfants cachés devenant ciel. Les arbres portent le secret d'un sang qui coule, le genou ou le coude, blessé de gomme, résine qui se mâche dans la main, amande crue en croûte de lait. Les arbres portent le secret d'un sang qui coule, les arbres fleurissent, mimosa, plein de bonbons roses ou jaunes, plein de coton et de duvet. Ce sont des saules pleurant à terre, ou les amandiers d'une enfance. On y devient arbre et ciel, on fête 7 ans, branches et rameaux, pluie, on y devient tronc et feuilles, on y devient dans le matin, comme l'air bleu qui se respire. Paysage d'hiver, éternel et serein. Des boules de gui dans le tilleul, des arbres de gravure dans le ciel. Dans la forêt, les arbres sont restés rouges, nus et peints encore, indiens gouachés qu'on croirait d'automne. Arbres d'hiver donnant un ton rouge à l'ensemble, colorié dans le grand froid, en sumac d'une sanguine. Les arbres sont des noms d'arbres. Les arbres se parlent entre eux, à travers. À l'intérieur d'une graine d'arbre s'éploie un arbre entier, miniature. Je continue à aimer les arbres verts et éternels qui se parlent entre eux. Les arbres ont des mots d'arbres, patients et invisibles, des mots silencieux de gestes et de réseaux. Les arbres dansent sur le ciel des mots. Les champignons de bois tracent les liens. Les arbres sont là. Ils créent la pluie et font respirer le monde. Les arbres sont les arbres d'Assise, les frères de François. Les arbres sont nos frères. L'eau s'accumule sur la cire de leurs branches. Nous pensons qu'il pleut de la pluie. Et c'est leur corps de rosée et de larmes. C'était un petit matin, c'était un petit jardin qui sentait bon le métropolitain, qui sentait bon le bassin parisien.
avec une table et une chaise de jardin, avec 2 arbres, un pommier, un sapin au fond d'une cour à la chaussée d'Antin. C'était un petit jardin qui sentait bon le métropolitain, avec un rouge-gorge dans son sapin, avec un homme qui faisait son jardin au fond d'une cour à la chaussée d'Antin. Mais un jour, près du jardin, passa un homme qui, au revers de son veston, portait une fleur de béton. Dans le jardin, une voix chanta « De grâce, monsieur le promoteur, de grâce, préservez cette grâce, de grâce, ne coupez pas mes fleurs. » C'était un petit jardin qui sentait bon le bassin parisien. À la place du joli petit jardin, il y a l'entrée d'un souterrain où sont rangés comme des parpaings les automobiles du centre urbain. C'était un petit jardin qui sentait bon le métropolitain, qui sentait bon le bassin parisien au fond d'une cour à la chaussée d'Antin. Dans son jardin, entre le poste 4 et les voies, l'aiguilleur a fait pousser de ces fleurs qu'on appelle joie en français, en occitan, qu'on appelle joie en occitan et en français, souci. Sa maîtresse vient quelquefois vers 4 heures prendre le goûter avec lui. Et par-dessus la table de café qu'ils ont placée sous le figuier, ils s'embrassent chastement. La maîtresse de l'aiguilleur s'appelle Albert. Il est docker au port, bâti comme un taureau, avec des petits yeux qui clignent et des mains larges à casser le cou au temps. Les couples, en voyage de noces, leur font des signes de bonjour à travers les fenêtres qui les emportent, des trains qui les emportent. Albert et Pierre leur rendent leur salut. On écrira peut-être un jour l'ode au linge qui sèche. Sur une corde mal tendue au bout de ces jardins qu'on voit dans les faubourgs depuis la portière des trains, auquel ne prend plus garde un vieil homme qui bêche ou rafistole quelque chose à l'ombre des fusains. Le plus souvent d'ailleurs, le seul signe assuré de vie est ce linge que plus ou moins font remuer le vent, ou le souffle de longs convois rapides, soulevant d'un coup une lourde chemise où palpite l'envie d'être une voilure qui gonfle et se lance au-devant de l'espace. Draps onduleux, frénétique chemise que semble un instant revêtir les démons, petits pavois délavés des torchons, les nages écoutis, culottes que malgré l'usure on a 100 fois remises et qui flottent sur les carrés de fraises, de radis, exhibant candide le fond de toute une famille. Depuis la mer au large flanc où la maille lâcha, jusqu'à l'enfant la plus menue aux reins minces de chat, en passant par d'arachnéens voiles de jeunes filles, et le poids du père aux épais caleçons de pacha. Et parfois, tout en haut de charbonneuses façades, des immeubles où, comme avec l'emporte-pièce, on a percé des trous devant lesquels la clarté divine à son tour flanche, font cependant, sous des têtes maussades, éclater des roses, des vers, des ors de Hosanna,
Ainsi, le long des canaux morts, où le silence infuse, on découvre de loin en loin ce contraste frappant. Alentour, tout est glauque, affût ou sommeil de serpent, et dans un enclos, la lessive à côté de l'écluse danse en plein soleil comme au son d'une flûte de Pan. Armé d'une houe, je monte la garde dans le jardin parmi des tas de terre meubles surgis dans la nuit. Labyrinthe souterrain de la taille d'un poing d'enfant. Juste à mes pieds, une boule de velours gris sort de la taupinière. Puis une autre, et une autre. Je recule prudemment parmi les fèves en fleurs et je dépose la houe dans la cabane à outils. Tu es seul dans la campagne et chaque matin te retrouves les yeux pleins d'îles et de voyages lointains. Tu donnes du pain aux oiseaux sans savoir qu'ils tourneront longtemps dans ton regard, où tous les chemins se rencontrent. Petite fleur sauvage promise au secret des jardins. Tu rêves sur l'air des étangs d'un espoir de voile et de haute mer. Tu donnes du pain aux oiseaux sans savoir que leurs longs vols t'emporteront loin des portes et des jardins, dans la grande fable de la mer. Petite fleur sauvage des chemins qui mènent aux balles et aux étangs. Tu loges ton cœur dans le soleil des feuilles et chaque matin te retrouves les yeux pleins d'îles et de voyages lointains. Tu donnes du pain aux oiseaux, sans savoir que le bruit de leurs ailes sous la pluie te parle d'un nouvel amour
loin des portes et des jardins. Petites fleurs sauvages, accrochées au corsage de l'averse. Elle va vers le soleil, et le soleil chante. Elle pousse comme une fleur, elle pousse des petits cris, elle dit « Va, et le soleil chante, et moi, je tremble à chaque lever du jour. Les arbres que je porte en moi frissonnent. Comment te dire, ma fille, comment te dire et dans quelle langue, un jour au ciel, nous tomberons. Et quand le jour viendra, 1, 2, 3 soleils, je donnerai ma langue au chat, au loup, à l'ours blanc. Ils te diront eux-mêmes leur histoire. Et va proche de la tienne, la langue du glacier, langue coupée, langue brûlée, un cri, une crevasse. Tiens, ma fille, prends ce sablier, voilà mon héritage, avec ces feuilles qui ont gardé offrande et offense. Le sable du désert couvre ce qui reste. Tout au long de ces années, vous partiez sur votre chemin, traversant les monts, les vallées, les courbes, en silence. 40 ans sous le voile, une rivière cachée devient plus longue que Karoum. Les cheveux se dressent. Pour arriver à la rue, tous les mots cachés dans nos têtes ont poussé sur les têtes. Des couleurs, des cyprès, des branches. Si j'étais une forêt, je serais sorti de chez moi pour regarder mes arbres. Les cheveux sont vivants, et les ciseaux, s'ils ouvrent la bouche, les cheveux saignent. À partir d'aujourd'hui, les cheveux ne poussent plus. Ils se dressent. Macha n'est pas morte. Sarah n'est pas morte. Nika n'est pas morte. Même après la mort, les cheveux poussent. Je passe ma main sur ta chevelure. Je plonge mes mains dans ces vagues. Je n'avais jamais pensé que les cheveux étaient plus forts que les pierres. Que faire, demande-t-il, pour ne pas perdre le fil, pour continuer à tisser ensemble les cris, le silence, l'herbe immobile, les 3 pots vides et la main. Quelque chose voile un instant la lumière. Les nuages, bien sûr, mais pas seulement. Et y a-t-il un mot pour ça? Sur la montagne, le grand chêne fait des signes. Que comprendre? Comment ne pas se perdre? Les ombres deviennent plus nettes. La porte est restée ouverte. Comment dire? Comment ne pas dire? Il dit encore, je vois la mer, mais sans la voir vraiment. Je vois son odeur, sa rumeur, je vois l'immense, la bouche d'éclair.
Je vois ma main et en dessous ce mouvement de l'eau qui glisse comme un miroir où tout se reflète. Paupières et feuilles, dents et nuages, ciel et pupilles, tours, écume, sang, orage, visage déchiré. Et là, je ne vois plus. J'écoute. Et mes doigts touchent le silence des choses. Où gis-tu, secret du monde à l'odeur si puissante? Parfois, un ouvrier doux, dans la ville fiévreuse, tombe d'un échafaudage. Et le vent sent toujours le lilas. Un malheur tenace habite les corps les plus beaux. Les mains dans le soir se serrent. Un animal s'endort. Dans une loge qu'ouvragèrent les hommes, la paix toujours se corrompt et la guerre n'a plus d'âge. Tes mains d'hommes ont tout vécu, elles ont fendu la mer en deux, hissé la grand voile, barré le navire contre la houle. Tes mains se sont frottées au temps, ont étouffé les tempêtes, escaladé les parois pierreuses, remonté le fleuve à contresens. Voraces, elles ont caressé d'autres corps, parcouru des jambes interminables, empoigné des nuques fébriles, recueilli des soupirs. Tendres, elles ont porté des nouveau-nés, relevé le faible, serré des épaules, protégé le mât des flammes. Gourmandes, elles ont fait le tour du monde, trempé dans la beauté, griffé le ciel, agrippé le vent. 2 galets aux effluves marins, tes mains sur lesquelles je couche mon visage. Elles pagaient l'eau de mon ventre, boivent à ma source. Elles détiennent le secret d'une double nature, murmurée dans la pliure des draps, des mains multiples, aux attaches d'algues de marins, quand elles m'en serrent. Tes mains sont la grâce, les noces de l'animal et de l'ange.
Quand je rends grâce à tes 80 organes, à tes 150 milliards de cellules épidermiques, à tes 25 200 milliards de globules rouges, ne crois pas que je t'idolâtre. C'est à l'univers que je rends grâce, aux milliards de planètes, d'étoiles, de galaxies dont tu es le relais dans ma nuit. Les échecs, les défaites, Nam. Les bruits de la fête, Nama. La faim qui rend fou, Nama. Le pain donné pour rien, Nama. Les voix qu'on n'entend plus, Nama. Les doux souvenirs, Nama. Les parfums disparus, Nama. Les odeurs de l'amour, Nama. L'absence éternelle, Nama. La présence éternelle, Nama. Tout ce qui s'effondre, Nama. La graine sortie de terre, Nama. L'enfance étranglée, Nama. Les rires partagés, Nama. Les paroles envolées, la plume sur le chemin, les amours oubliés, la lettre oubliée, les dimanches noirs d'hiver, l'aube après la nuit, les peut-être on verra, les immenses questions, les fleurs piétinées, les fêlures comblées, les étés trop clairs, l'odeur du foin coupé, le cri dans la nuit, la bombe pas déclenchée, les larmes sur l'oreiller, là où se réchauffer, le vide qui aspire, Nama. La main dans la main, dans la main, dans la main, Nama. Donne-moi tes mains pour l'inquiétude. Donne-moi tes mains dont j'ai tant rêvé. Dont j'ai tant rêvé dans ma solitude. Donne-moi tes mains, que je sois sauvé. Lorsque je les prends à mon pauvre piège de paumes et de pleurs, de hâte et d'émoi, lorsque je les prends comme une eau de neige qui fonde partout dans mes mains à moi, sauras-tu jamais ce qui me traverse, ce qui me bouleverse et qui m'envahit? Sauras-tu jamais ce qui me transperce, ce que j'ai trahi quand j'ai tressailli? Ce que dit ainsi le profond langage, ce parler muet de sens animaux, sans bouche et sans yeux, miroir sans image, ce frémir d'aimer qui n'a pas de mots. Sauras-tu jamais ce que les doigts pensent d'une proie entre eux un instant tenu? Sauras-tu jamais ce que leur silence, un éclair, aura connu d'inconnu? Donne-moi tes mains, que mon cœur s'y forme, s'y taise le monde au moins un moment. Donne-moi tes mains, que mon âme y dorme, que mon âme y dorme éternellement. La porte s'ouvre, ils entrent. Michelangelo ferme les yeux. Il attend les instructions concernant le cadavre. Mais les pas s'arrêtent à peine, le seuil franchi, et aucun son ne vient briser le silence. Il ouvre les yeux. Il y a Guido, et derrière lui, 2 frères qui portent le corps. Andrea n'est pas là. Le cœur de Michelangelo se serre, une pensée lui traverse l'esprit. « Eh bien, frère Guido, que se passe-t-il » ? « Maître, je ne trouve pas les mots. Jugez par vous-même. »
les deux frères posent le cadavre sur le marbre. Le corps sous le drap est encore souple. La mort doit dater de peu. Frère Andrea n'est pas avec vous ce matin? Le regard de Guido élude la question. Il entame la prière. Le cœur de Miguel Angelo se serre un peu plus. Il chasse une nouvelle fois l'idée qui le taraude. La prière est finie. Les frères restent, incapables de revenir sur leurs pas, de s'éloigner. Michelangelo hésite à attendre leur départ pour commencer la dissection. Le poids du lin décide pour lui. Dans un bruit sec, un pan du tissu tombe, dénudant une jambe d'homme. Michelangelo le regarde attentivement. Les poils sont longs et blonds. L'intérieur du genou est recouvert par un léger duvet. La cuisse est lisse et vigoureuse. Il n'a pas besoin de l'inciser pour sentir la densité des muscles attachés à la rotule. Le pied est fin, les ongles sont propres et parfaitement coupés. L'homme était jeune, 20 ans peut-être. Michelangelo a complètement oublié la présence des frères. Il touche le mollet. Comme il l'avait deviné, la peau est souple, à peine cireuse. Le cœur de Michelangelo bat à tout rompre. Avec délicatesse, il découvre entièrement le corps. Le sexe est caché par un linge. Il ne regarde pas le visage, pas encore. L'idée qui cherchait à s'immiscer a maintenant envahi son esprit. Le torse est imberbe, les tétons, couleur corail, hissés sur leur petit monticule de chair, flottent sur la peau immaculée. Les proportions du corps sont parfaites, telles qu'il les avait imaginées. Andrea, c'est toi qui gis sous mes yeux, n'est-ce pas? Comment résister plus longtemps à l'envie de regarder le menton, la bouche, le nez et les paupières closes, définitivement closes? Les frères s'éloignent. Michelangelo est maintenant seul dans le silence de la pierre. Il range sa lame et la petite Bible dans la besace. Jamais il n'a touché le visage d'Andrea. Comment pourrait-il à présent ouvrir son corps? Andrea, tu es la beauté à l'état pur, la perfection des traits, l'harmonie des muscles et des os. J'étais morte pour la beauté. Mais à peine étais-je installé dans la tombe qu'un autre, mort pour la vérité, fut mis dans une chambre à côté. Doucement, il demanda pourquoi j'étais tombé. Pour la beauté, répondis-je. Et moi pour la vérité, c'est tout un, nous sommes frères et sœurs, dit-il. Et ainsi, comme des parents rencontrés la nuit, nous parlions d'une chambre à l'autre, jusqu'à ce que la mousse atteigne nos lèvres et recouvrit nos noms. Aussi imperceptiblement que le chagrin, l'été s'en est allé, trop imperceptible enfin pour ressembler à quelque perfidie, une quiétude s'est distillée comme un demi-jour commencé de longtemps, ou comme la nature qui aurait passé avec elle-même un après-midi retiré. L'obscurité s'est ramassée plus tôt. Le matin étranger a brillé. Courtoise, pourtant
déchirante grâce, invité, mais qui s'en serait allé. Et ainsi, sans une aile, ni l'aide d'une quille, notre été, léger, a pris la fuite vers la beauté. Qui n'aura trouvé le ciel ici-bas, le manquera là-haut. Les anges louent la maison d'à côté, partout où nous allons. Il est des parcelles de lieux où l'âme rare subitement exulte. Alentour, ce n'est qu'espace indifférent. Du sol glacé, elle s'élève, déploie tel un champ sa fourrure pour protéger ce qui la bouleverse, l'ôter de la vue du froid. Feu de sarment dans tes yeux, feu de ronces sur tes joues, feu de silex sur ton front, feu d'amande sur tes lèvres, feu d'anguille sur tes doigts, feu de lave sur tes seins, feu d'orange dans ton cœur, feu d'œillet à ta ceinture, feu de chardon sur ton ventre, feu de glaise à tes genoux, feu de bave sous tes pieds, feu de sel et feu de boue, un incendie réel, tout droit sur la falaise, un faisceau de saveur où je me reconnais, mer, ma ténébreuse. Lorsqu'elles lavaient leur corps au léger embonpoint, quand nuageait la poudre des granges, muettes et graves, elles enlevaient les barbes d'épis à leurs chairs accrochées, écoutaient un moment leur cœur. Les harpes torses des poiriers avaient gémi, et la console avait tremblé. Puis le vent s'était tu. Alors, elle quittait la chambre avec lenteur, laissant nager dans sa blondeur ténue un cil près d'une fleur dans un verre d'eau. Dans mon pays, les tendres preuves du printemps et les oiseaux mal habillés sont préférés au but lointain. La vérité attend l'aurore à côté d'une bougie. Le verre de fenêtre est négligé, qu'importe l'attentif. Dans mon pays, on ne questionne pas un homme ému. Il n'y a pas d'ombre maligne sur la barque chavirée. Bonjour à peine est inconnu dans mon pays. On n'emprunte que ce qui peut se rendre augmenté. Il y a des feuilles, beaucoup de feuilles sur les arbres de mon pays. Les branches sont libres de ne pas porter de fruits. On ne croit pas à la bonne foi du vainqueur. Dans mon pays, on remercie. Merci aux insomnies inspirées, aux images d'Épinal,
à ici exactement, à l'invisible infini et intérieur, à l'infini intérieur et invisible, à l'intérieur invisible et infini. Merci aux imaginaires débridés, à l'inflexion chantante des voix du Sud, aux interruptions momentanées, aux indisciplinés, aux intrépides, aux introuvables. Merci aux intestins, aux interprètes, aux interlignes, aux instrumentistes. Merci aux insaisissables, aux inoubliables, aux inimitables, aux inoffensifs. Merci à l'infinité des solutions. Je voulais construire une maison de lumière. Tout était réuni pour que le chantier commence. Les maçons s'adonnaient au travail avec ardeur et compétence. Mais à chaque visite, je commandais davantage d'ouverture, jusqu'au jour où du projet, il ne resta plus que des fenêtres. Aujourd'hui, chez moi, l'extérieur est dedans. Et le verbe sortir signifie regarder. Par la fenêtre du couloir d'où l'on apercevait la cour intérieure, les bassins et le toit des cuisines, il voyait le ciel et le dessus du mur coiffé d'herbes nées de rien, d'arbustes pensifs et de fleurs minuscules. Et le tout apparaissait vernissé sous l'élan du soleil à peine tiède. Et le vent dispersait des odeurs marines et des secrets de nuit. Il les respirait comme s'il aspirait en lui-même, dans son esprit ouvert, ces merveilles qui pour lui structuraient seul le monde. Un beau des émerveilles étaient les libellules.
Comment croire qu'une ville, avant ses chaleurs, pouvait susciter tant de grâce immobile dans le vent, tant de finesse miroitante, de reflets ocre, de reflets verts, de vie silencieuse et secrète, évanouie dès la frappe du soleil, de droites ailes luisantes visibles lors des pauses, et de gros yeux veloutés, sans brillance, à comme dire mélancolique. Oh, les libellules menaient Calenda autour des gouttes. Sur le miroir des flaques, elles venaient tressaillir, se saucer, célébrer messe pour l'eau, comme des voyageuses de désert, gardant souvenir de la plus longue des soifs. Je suis sorti tôt le matin, dans l'air saturé de nocturne, et de corps blottis dans les alcôves. J'ai emprunté dans le noir le chemin qui longe la rivière et monte au niveau du viaduc. Je suis rentré dans le bois pour m'éloigner vers l'intérieur des montagnes. J'ai grimpé sur la crête qui surplombe la vallée. Je m'apprête à convier les oiseaux. J'aspire l'air jusqu'aux confins de la plaine. Je m'emplis d'un espace assez vaste pour loger mon audace et celle des oiseaux. Je contiens le ciel et je le déborde. Dans l'étendue de mon souffle, le faucon fait son apprentissage. L'aigle plane. Ramper avec le serpent, se glisser parmi les lignes, rugir avec la panthère, interpréter moindre signe, se prélasser dans les sables, se conjuguer dans les herbes, fleurir de toute sa peau, plonger avec le dauphin, naviguer de phrase en phrase, goûter le sel dans les voiles, aspirer dans le grand vent la guérison des malaises, interroger l'horizon sur la piste d'Atlantide, se sentir pousser des ailes, adapter masques et rôles, planer avec le condor, se faufiler dans les ruines, caresser des chevelures, brûler dans tous les héros, s'éveiller, s'émerveiller. Ce n'est pas l'aube, mais le déclin de la lune, perle rongée, glace fondante, et une lueur mourante à qui le jour naissant se substitue peu à peu. J'aime ce moment si pur, final, initial, mélange de calme, de renoncement, de négation, abandon. On referme respectueusement la nuit, on la replie, on l'aborde. C'est le coucher et l'assoupissement du moi le plus seul. Le sommeil va se reposer. Les songes le cèdent aux rêves réels. L'agitation et l'animation vont naître. Les muscles, les machines vont envahir le pays de l'être.
Le réel semble hésiter encore. Tout à coup, une hirondelle bleue et or brusquement se jette dans ma chambre, fait 3 tours, retrouve la petite fenêtre carrée et fuit, comme crevant l'image du pays, par ce trou de lumière où elle s'était précipitée en tant que trou d'ombre, et qu'il lui a suffi de virer de bord pour la changer en lumière, en autre monde. Est-ce qu'elle l'a reconnu? Rien ne me touche plus que le matin de l'été. Cette paix du bleu frais peinte sur or, or et nuit, or sur nuit. Cette pudeur que le soleil commence à tirer du repos. Il y a un instant où l'on dirait que la nuit se fait voir à la lumière, comme l'esprit au réveil fait voir la naissance, l'inexistence et les rêves à la première lucidité. Nudité de la nuit, pas encore bien habillée. La substance du ciel est d'une tendresse étrange. On sent jusqu'à l'intime cette fraîcheur divine qui sera chaleur tout à l'heure. On m'avait dit que cet été ce serait différent, serait doux, qu'il se dégusterait comme une île à la petite cuillère. Moi, je ne savais pas, je croyais que tous les étés avaient le même goût. Celui des contrôles aux frontières, des alphabets pliés dans la valise. Mais on m'avait dit que cet été serait différent, serait doux. Pourquoi pas, après tout? Les exilés ont aussi le droit à l'été. Alors, j'ai fait ma valise encore une fois, j'ai plié mes mots encore une fois, je suis parti encore une fois. Chaque lettre du mot « partir » est une saison dans mon cœur. Mais on m'avait dit que cet été serait différent, serait doux. Alors je suis parti différemment, doucement, Pélagos. Aller démonter les mers, vague par vague, semer des îles, briser des frontières, jouer avec l'exil, dissoudre la géographie. Sur ma langue, faire fondre l'été. Le soleil continuait à monter. Des raies jaunes et vertes tombaient sur le rivage, doraient les flancs du canot mangé des vers, mettaient une lueur bleue acier sur le chardon marin aux feuilles cuirassées. La lumière perçait presque de part en part les minces vagues rapides en forme d'éventail qui se poursuivaient sur la berge. La divine jeune fille qui, d'une secousse de sa tête, avait fait entrer en danse la topaze, l'aigle marine, tous les joyaux couleur de mer et traversés d'étincelles, écartait maintenant ses cheveux de son front et les yeux grands ouverts traçaient un droit chemin sur les vagues. Leur frémissement étincelant et tacheté s'obscurcissait.
Elles ne formaient plus qu'une seule masse. Leurs gouffres verts devinrent plus profonds et plus sombres, traversés peut-être par des troupes de poissons errants. En se brisant, en reculant, elle laissait derrière elle un cerne noir de brindilles et de morceaux de bouchons sur la plage, avec des brins de paille et des bouts de bois, comme si une légère barque pontée, avait sombré, s'était brisée, et que le matelot, nageant vers le rivage et gravissant la falaise, avait abandonné au flot sa cargaison fragile. Le vent se leva. Les vagues résonnèrent sur le rivage comme des tambours, semblables à des guerriers enturbanés, qui brandissent leurs saguets empoisonnés au-dessus de leur tête et se précipitent à la rencontre des moutons blancs. C'était hier, plage noire de la Caspienne. Sur des brindilles blanchies rejetées par la mer, sur de menus éclats de bambou, nous faisions cuire un tout petit poisson. Sa chair, rose, prenait une couleur de fumée. Douce pluie d'automne, cœur au chaud sous la laine. Au nord, un fabuleux champignon d'orage montait sur la Crimée, s'étendait jusqu'à la Chine. Ce midi-là, la vie était si égarante et bonne que tu lui as dit, ou plutôt murmuré, « Va-t'en me perdre où tu voudras ». Les vagues ont répondu, « Tu n'en reviendras